Bienvenidos a 50 de Cervantes. Hola, mi nombre es Oliva Luna Baltazar. A continuación les voy a leer un fragmento en otomí, variante Ñoño, Guanajuato. Ha nꞌa luga, ha xa ntsöni, ge ꞌra thuhu hindi ne ga beni. Ge pe̱tsꞌi nduti ya pa, ge bi ꞌbu̱i nꞌa jöꞌi, ge ami xa me̱tsꞌi nꞌa tsöza, nꞌa tu̱kofani ga ntsa, ne nꞌaꞌyo xa di nexti. Ora boho mi ta̱i pa mi hoki nꞌa tso̱i de ga ndöbni, ge de ga de̱ti. Thu̱ti munxui ya mödo nsabdo, lenteja ya mbë, ya o̱ni munsabdo. Ora boho mi ta̱i ꞌra pahni de ga xiꞌyo, ꞌra xaxgo pa ya ngö ne kora thiza. Ya pa munsemana mi uti yá dutu de ga xiꞌyo ma xa hñö. Esto fue 50 de Cervantes. Gobierno de México.